Hai rimchaksoa sakantikon, ripengrang, India US relationship namjaengako nike GTRI ba Global Trade Research Initiative, India-de da·onaba US software, cloud service, social media dakgiparangon over depending ong·kuenga. An·tangode an·tangni tarigipa social media, cloud service dakgipa platform-rangde dongkujaenga. Basakoba USA India-ko neng·nikao ga·akatna ine ia platform-rangko shutdown ka·a ong·ode ba India-o ban ka·ata ong·ode India namen neng·nikaniko man·gen ine warning on·ataha. Ia nibo ripengrang, anga da·o na·songna article-koba mesokatenga. India's over depending on US tech is a risk. Da·o depending aro over depending ingipa kattao namen difference gnang mo ripengrang. For example, na·a saobao pangchake kam ka·enga ingipa kattan dingtang aro na·a saobao pangchakgijade ba saoba donggijade kamkon ka·na man·srangjaenga ingipa katta dingtang mo. Da·o India-ni case-ode India-de over depending ong·enga. Manede saoba dongjagenchimode kamkon ka·na man·jawa. Indake dakgipa obosta. Kattani katta, Trump ambino social media, cloud service, software dakarangko India-o ban dakatjokode, unode an·chingara maiko dakgen? An·chingode indinan alternative social media aro gipin option-de dongan dongja. Unode bon·ainajok. Da·ode uni a·selosa GTRI-ara ba Global Trade Research Initiative-ara India-ba da·ode digital sovereignty-ko achieve ka·na nangahachim. Je dakode US control-ko cut ka·na man·gen inerang aganaha. Aro ia katta 100% ong·ade ong·chongmota ripengrang. Kattani katta ambino US company-rang India-oni pull out ka·e katna nangjokode, unode nang·o angode an·ching Indians-rangode maming alternative dongan dongja. Da·o bisong katanggenchimoba, an·chingo social media aro gipin cloud service dakarang alternative donggenchimode ian an·chingna namen namgen. An·chingara option dongskagen unode. Russia gita ong·na man·aigen an·chingba. Russia-ra mai dake observe ka·e galna man·aiaha. Mainanoba na·song nikakonba mo, Russia-o jen somoio Ukraine Russia dakgrikengachim unonin Russia-ko USA-ra isolate ka·na ingipao US an·tang company-rangko pull out ka·e katchina aganan baksana bang·a European country-rangni company-rangkoba, European company-rangkoba pull out ka·e katchina aganaha. Aro kataba katbebeaha. Jekai Oracle-ba ong·bo, Apple-ba ong·bo, Microsoft, McDonald's dakgiparang aro various bang·a company-rangan Russia-oni pull out ka·e kataha. Indakonaba Russia mai dake sustain ka·na man·a, mai dake bisongara observe ka·e galna man·aia? Mainanoba Russia-ra first-onin ma·siachim. Aro uni a·selon bisong alternative develop ka·e dona a·bachengachim. Manede bisongara already alternative develop ka·e dona gnangchim. Jeni a·selosa bisongara biba Russia-ora indakpile impact ong·angjaha, social media-rang dongjagenchimoba. Jekai Telegram, da·ode iaba Russia-nin ong·a. Uni ja·mano YouTube-ba pull out ka·e kataha oe. Indiba YouTube-ni biapo Rutube minggipa dongskara Russia-chi. Uni ja·mano Facebook-ni biapo VK minggipa dongskara. Indiba an·chingni India-o indake ong·na nangjakode an·chingni India-ode observe ka·e galna man·jawa. Manede an·chingde option-an dongjajokona mo, maming alternative dongan dongjajokona da·ode uni a·selo namen neng·nikaniko man·gen. Na·a anga ramram mandesan ong·aigija company, office dakgiparangan chipna nangaigen ineming angade agana sranggen. Mainanoba India-ode, India-ni smartphone, computer, defense, government application, ia gimikon US platform-ni through-sa an·chingara cholienga ine aganatgen, operate ka·enga. Jekai Microsoft ong·oba, Android ong·oba, OS ong·oba mo, ia gimikan US company-raresa ripengrang. Uni a·selon, iano na·song nikengaba mo, if US order to cut off, instantly an·chingni India-ni digital payment system-ba ong·bo, tax filing-ba ong·bo, aro je government service-rangba ong·bo, all over India paralyze ong·aigen. Uara mai dake ine nangode mobile-kon for example anga toe na·songna aganatna. India-o mikmango 5 million plus Android mobile user-rang gnang. Da·o Android mobile ine nangode ian Android operation system mo, operating system. Da·ode iani through-sa an·chingni mobile-ara cholienga. Da·o, katani kata US-ni order-o Android-an service on·jawaha ine deny ka·ataiode, unode nang·ni angni jako dongenggipa 15,000-oni 40,000, 50,000-ona dam rake bregipa Android mobile-rangko an·ching maidakbo, mamingba dakna cholijawaha. Iasan ong·aigija, nang·ni desktop ong·bo, laptop ong·bo, jerangkon an·ching jakkalengachim. Da·ode uni operating system, Microsoft Window-koba na·songba service on·abeha India-china ine badi ka·atahode, ban ka·atahode, unode nang·ni 35,000-oni 1,50,000-rangna ra·gipa computer-rang mai ong·gen? Aro iade bostusan. Jeon na·a kam ka·engachim, ua office-rangan, kamrangan, company-rangan ban ong·na nanga ong·ode, mai ong·gen? Uni a·selosa repeat ka·atgen, GTRI-ara gong·rake man·ode India-ko an·tangni social media platform dakgiparangko aro Cloudflare dakgiparangko gong·rake tarina man·ode namgenchim ineming warning on·atenga tarichina gita dake. But India-ko niata ong·ode chong·motan ripengrang da·onaba start-an dakkujaenga. Da·ode uni a·selo at least bilsi 4 bilsi 5-rang de·kome beoba nangkuaigen ba nangtelaigen. PM Modi-ni basakoba announcement on·arangko, basan on·arangko na·song knade knaenga oemo. India-o dongenggipa youth-rang na·song man·a ong·ode social media platform dakgiparangko taribo inerang aganade dakenga. But ripengrang agana mangmangchide mamingba ong·jawa, funding main-de. Funding-ba ka·na gita dake nanggen. Sorkarni ong·e jean tarina am·engachim, jean dakna am·engachim, una funding-koba on·na gita dake nanggen. Funding on·ja ong·ode uan an·tang dingtangmancha program tarie, machine tarie chu·sokatna gita dake nanggen. Kamko ka·na gita dake nanggen. Unosa chu·sokna gita dake man·gen. Russia-ko niata ong·ode Russia-ba salsa walsao tariaiachim ine ong·ja. Bisongara ma·siachim aro uni a·selon bisongde tarie donsoachim. Da·ode uni a·selosa bisongchi mamingba ong·jaha. Aro Russia-san ong·aigija, Europe-chide maming ong·jawa mo. Indiba Europe-chiba already-an bisongde social media platform dakgiparangko tarieming, an·tangtangni social media platform tarigiparangona shifting ong·angengaha. Now let's see, mai ong·a, re·baenggipa sal somoirangni ning·o India-ra mai kam ka·na a·bachengatama ma indakaren bon·ataigenma. But jekon da·o GTRI-ni ong·eming aganachim, warning issue ka·achim, iade ong·ade ong·chongmotbebean. Mikkangchi re·ange, an·chingni India-ko USA-ni ong·eming andakeba target ka·na man·gen. Target mangmangsan ka·aigija an·chingnaba namen risk mo, iade gipinni cloud service dakarangkosa an·ching jakkalenga jokona da·ode uni a·selo government-ni jegitaba data-rang gnangchim da·ode urangkode an·ching Microsoft dakgipa cloud service-rangchisa an·ching ra·ange donea ga·akenga. Gipinni company-osa an·ching store ka·chaka ga·akenga. Indiba an·tangon donga ong·ode an·tangni a·songo tarigipa cloud service-rangon store ka·a ong·a ong·ode uan risk komiachim mo. But mai daken da·o an·tangora dongja. But jeba ong·bo ripengrang, da·alni video-de ianon bonaijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.